Ada. Tadi yang banyak jalan. Ada ya? Ngobrol tadi. Itu ayamnya 2, nasinya 1. Yang tadi mah, yang tadi itu. Ayam cuma 2. Yang ori lagi. Enggak, fire. Yang ori mah yang paket keluarga. Siapa tadi? Paket ya, Bang? Yang buat tadi itu udah nyampe ternyata. Cuma tinggal masukin ke JNF. Tapi besok libur ya? Hah? Kami ini sudah banyak. Ada lalu orang di situ soalnya nitip apa? Apa namanya? Kambing, ada kabar, HP. Pak Dedi tuh nggak pegang HP loh. Nggak ada HP. Kabar kayaknya bu. Iya, ayam. Tambah gituan. Dia mau nggak? Oh nggak suka. Oh maunya itu. Ya udah sana ambil deh. Crispy banget. Kulit ya? Iya. Nggak boleh. Punya mama diambil. Punya mama, punya warung juga. Sama kirim ya mas. Bisa nih. Udah repotan. Ya ntar udah selesai. Ini mau? Enggak. Mau nambah kejunya enggak? Masih ada tuh. Nambah ya nanti. Ada satu. Yang jatah dedek. Pak, ini kayak gitu tapi kenyang. Tapi level lo kurang pedes mah. Udah ah, kenal. Banyak banget. Yang berapa tuh? Pelan-pelan. Pelan-pelan. Dua tangan. Pas. Pelan-pelan. Ini pas. Taruh. Oh, pintar dipegang dua tangan tuh. Aduh, jangan dekat. Oh, itu nih. Pelan-pelan. Pegang, dua tangan. Hah? Keju. Gitu. Emang tega. Emang bumbu utamanya di sini cheese. Terus sekarang aja lagi musim level-levelan.